Judas nyual Jesus. Nyual Jesus bereti nuan nulak Jesus. Ukai semina nya aja, mayuh agi reti iya. Chunto iya, aku sayau ke dunya enggau nama pemisi dunya lalu nama ku Jesus, ku iya madah, pengasih Apai nadai ba orang ika bansa nya. Laban iya ngenulok ku dunya, ngenulok ku utai gaga aku, ngenulok ku utai diberkat aku ari aku ti meri semua nya ari aku ti ngaga semua nya. Bereti kitai. Nuan nulak aku, nuan nyual aku ketegal 30 duit singkap pirak. Kingat, Judas Iskariot nyual Jesus ngena 30 duit singkap pirak. Nama ko iya? Ni bagi sida ke disium ku legi nya meh tangkap. Maya nya Judas Iskariot iya alu pansut alu nyium Jesus. Jesus sigi tudah nemu tang lagi kitai ninga ke iya. Kitai masuk kitu baru. Okey. Nyadi pengingin ti salah, pengingin ti enda betul deka ngadaka rachun. Buah ti diadaka pengingin ti salah nya nya nyadi rachun lalu ngerachun pengidup nuan dulu sebedau ngerachun pengidup orang bukai. Reti nya nuan dikena sitan ngerachun orang bukai nyadi ijin ngerusak orang bukai, ngerusak bala anak Tuhan, ngerusak bala laki, ngerusak bala indu. Nuan deka nyadi ijin. Amen. Nya meh mayuh kitai tu tadi dibelit ke ba jiwa kitai. Jiwa nya bisi emosi kitai, jiwa nya bisi pemutus runding kitai. Semua utai bisi ba jiwa nya magang secara detail. Nyadi lebuh pengingin ti salah iya ngada ke buah. Nyadi buah nya nyadi rachun menyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika kereja rasul bab lima ayat satu datai ke 11. Kingat, Ananias enggau Sapira ketegal duai berunding meri sebagi ari rega tanah ti dijual seduai iya. Reti nya seduai bechiping ati. Pia mega runding seduai iya udah enda betul. Roh Kudus nemu. Seduai iya rindu meda duit nya ari seduai iya meri nya ngagai Jesus, meri ngagai Tuhan kitai. Nyadi kitai nemu maya nya Ananias enggau Sapira mati ketegal ngemula ke Roh Kudus. Ukai ketegal pemeri duit tauka pemayuh duit ti diberi seduai maya nya, tang laban seduai iya ngemula ke Roh Kudus ari ati empu. Ananias mati dulu udah nya baru bini iya Sapira. Seduai iya nyual Jesus ketegal pengangkun ke seduai iya ke utai pemisi seduai iya, iya nya duit. Pia mega ati seduai enda betul, runding seduai enda betul. Ukai semina nya aja, kitai meratika iya nya Raja Herod ka munuh Jesus taja pan iya Jesus tu tadi baru ada ka berapa bulan aja. Agi ingat kitai. Pia mega Raja Nebuchadnezzar siko raja ti nyual Jesus. Nyual Jesus tu bereti tua nulak iya. Tua enggai ke iya. Udah nya aku angka siti patung emas ti besai amat. Ngasuh bala orang nya tadi nyembah iya magang-magang. Tang kingat dalam cherita nya bala kaban Daniel endang chukup setidi peda aku. Sida iya alu bejako. Ari jako aja kitai nemu enti kami enda nyembah Tuhan nuan tu enda meh kami takut nama kebuah. Mati idup didempu Tuhan. Nyembah enda nyembah pan sigi tetap enda. Dibunuh pan sigi tetap enda. Ka ai Tuhan kami nulung ataupun enda pan sigi tetap enda nyembah tai nya. Ko kaban Daniel tu tadi. Puji Tuhan amat laban dia diperansang ulih Roh Kudus. Amen. Ukai semina nya aja. Tu meratika cherita Jonah. Cherita Jonah tu kitai nemu iya nulak utai ke ka Jesus. Aku deka ngena nuan tang nuan lari ke ngagai tempat bukai. Dia kitai nemu Jonah tu tadi ditelan ikan. Amen. Semua kitai nemu cherita nya ditelan ikan. Lebuh dalam dalam perut ikan nya tadi dia iya. Nyu madah ngagai Tuhan lalu ikan nya tadi ngelua ke iya lalu iya start ngereja ke pengawa Tuhan. Dajal Tuhan dulu iya laban iya degil laban iya nulak aku keterubah iya baru iya nemu aku meh Tuhan ti pemadu tinggi. Mayuh agi menyadi dalam Kristus ti kada sebut aku. Ukai semina nya aja enti tua meratika iya kaman kelebih agi ngagai sitan. Tu meh ti ngasuh bala kitai tu tadi charut runding bala sida tu. Ukai ke ukai semina ke disebut ku Raja Nebuchadnezzar tauka Herod, Jonah kini, Ananias kini enggau Sapira kini kitai meratika pengawa Jezebel nyual Jesus. Kitai meratika pengawa Delilah nyual Jesus. Orang tu nulak Jesus. Mereti kitai. Nya meh kebuah iya. Jesus tu mati ketegal sida tu. Ti tu merening lebih dalam agi, ukai Jesus enda ulih ngelaban, ulih. Amen. Ulih iya ngelaban. Tang ti enti iya ngelaban agi peneka Allah Taala, peneka Apai iya nyuna nyadi agi. Nyadi kitai masuk baru ngagai topik kitai tu tadi Judas Iskariot nyual Jesus. Enti Jesus ngelaban semua utai nya dia, peneka Allah Taala enda nyadi. Amen. Nyadi nya alai iya enda tau nak nitihka enggau betul-betul. Au nitihka enggau amat-amat. Nitihka uh, tekeka Tuhan tu tadi enggau sepenuh ati, sepenuh runding, sepenuh semengat. Kita pulai baru. Ya. Jadi ditu enti tu mereti ke ba Matthew bab 26 pun pemerinsa Jesus sebedau iya mati. Dia tu ulih merati kia ditu Judas besetuju deka nyual Jesus. Ti tu mereti ke ba Matthew bab 26 ayat 28. Ko iya ditu. Laban tu darah aku kena nanggam sepekat baru Allah Taala ti dituangka orang mayuh ke pengampun dosa. Menyadi dalam Kristus maya tu sida iya bisi perjamuan kudus tauka Gawai Paska ku kitai. Nyadi roti enggau anggur iya nya sempekat baru digaga nengah darah iya empu. Nya meh ba Matthew tu tadi ke dipadah aku bab 26 ayat 28 tu tadi iya nya dituangka orang mayuh ke pengampunan dosa. Pengampunan dosa nya diberi Tuhan ngagai kitai nengah Jesus. Jesus enda tau nak mati laban pengampunan dosa tu perlukan darah Jesus, darah ti tuchi. Enda baka ba sempekat lama tiap taun orang deka ngemai piring ngenyamaika ati Tuhan. Nya enda enda nyalah baka ke ayuk utai ke deka datai. Nyadi ba ditu Jesus empu, iya empu ti datai ngena darah iya empu malit nuan, ngulung nuan ke nya reti iya. Melit nuan laban nuan deka nyadi orang ti baru dalam kerajaan Tuhan. Nya alai nuan atau enda nesal ati. Nya alai kitai enda tau enda mulai kediri empu mutar ngagai Tuhan kitai. Pia mega enti tua merati kiamat iya nya Peter deka besangkal kia maya nya. Peter mega deka besangkal kia taja pan Peter tu madah ka iya kini-kini nama penyadi nuan Jesus aku tetap enggau nuan. Ka iya bala orang bukai lari tang nama ku Jesus. Kitai meratika ba Matthew bab 26 ayat 33 datai ke 35. Nyadi tu lebih ngagai Judas Iskariot nyual Jesus. Peter lalu bejaku ngagai iya, Enti semua orang rari ketegal nuan, aku meh enda. Ku Jesus bejaku ngagai Peter, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, malam tu sebedau manuk mengkukuk, nuan udah besangkalka aku tiga kali. Ko Peter bejaku ngagai iya, Enti sema aku mati enggau nuan, enda meh aku besangkalka nuan. Semina murid ti bukai bela bejaku munyi nya magang. Tang Jesus nemu. Jesus nemu sebedau manuk mengkukuk, Nuan udah besangkalka aku tiga kali. Tu madahka Jesus kitai tu nemu nama utai ti deka nyadi. Tu mih nama kebuah iya kitai enda tau enda bepanggai ba Jesus. Iya nemu semua utai. Ngai nyadi tu bepanggai ke uhh orang ti enda nemu utai semina begitu bekenya aja. Nyadi tu orang ti ngaga kitai enda tau enda nitihka Jesus kitai. Kitai nemu lebuh maya uhh Gawai Paskah tauka Penyemuan Kudus dia iya bisi udah madah. Bisi udah madah sebedau jaku tu pansut tadi dia sida makai besama dia sida tadi uhh Berandau lalu Jesus madahka tu, madahka nya, Pun pemati iya, Anak Mensia deka dikengaika, Anak Mensia deka dipalu, Anak Mensia deka diperinsa, deka diludah, lalu Anak Mensia deka diregang, dibunuh, lalu ketiga hari iya, iya angkat idup baru. Semua kitai nemu nya. Enda tau enda nemu nya. Amen. Nyadi ba ditu tadi iya udah madah ngagai Peter. Betul Peter ngembuan tu, Peter ngembuan nya. Taja pan Peter betul ba amat tang Jesus nemu ge nuan deka nyangkal aku tiga kali ku iya. Nyu tusah ati tudah. Tusah ati tudah iya. Tang enda ngawa aram meh kitai sama bela meda. Dinya ba sentang tu tauka ba pengujung iya amat betul tiga kali besangkal baru manuk mengkukuk iya teringat ke nya. Jesus empu merening iya. Uji kitai merati. Diatu tanya ngagai diri empu Ba sapa nuan mangaika pengidup nuan? Ba sapa? Lalu dini endur nuan uhh pengudah uhh nuan mati tauka diangkatka Tuhan tu ila nya pemutus runding nuan empu ka nitihka Tuhan ataupun ka nitihka Sitan. Menyadi dalam Kristus kitai nemu Judas Iskariot tu siku orang ari orang ke dipilih iya. Enti tu meratika ba Matthew bab 26 ayat 14 datai ke 16. Udah nya siku ari sida ke 12 ke benama Judas Iskariot mansang ngagai sida tuai imam lalu bejaku, Nama utai ti diberi Nama utai ti deka diberi kita ngagai aku enti aku nyerahka Jesus ngagai kita? Sida lalu meri iya 30 duit, 30 singkap duit pirak. Amen. Berengkah ari nya, Judas belabuh begigaka peluang kena nyerahka Jesus ngagai sida iya. Peratika, ketegal 30 duit singkap pirak. Uji kitai meratika. Asal pengingin nuan salah, nuan deka jauh. Asal te pengeka nuan salah, nuan deka nulak Tuhan. Asal Juluk ati nuan enda betul, nuan deka nulak Tuhan. Nyadi dalam Kristus, prinsip iya begitu. Nuan di luar Tuhan, nuan ngelaban Tuhan. Barang siapa tidak bersama aku, ia melawan aku. Barang siapa tidak mengumpul, Enda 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 ngumpul bersama tidak tidak bekumpul bersama reti iya tadi enda kitai nyuna beserakup enda nama enda semua deh dalam aku reti nya nuan mencerai beraikan bala sida nya. Reti nya tua bisi tekenggai dia baka nya iya. Baru tua ka begempuru aja bedau agi enti ku ngasuh nuan enda nyalah baka ke aku nganyun nuan ngagai serigala. Menyadi dalam Kristus. Ti kitai mereti ke ba Matthew bab 26 ayat 36 datai ke 46. Kitai mereti ke tu. Jesus enggau bala iya besampi ba endur dikumbai Getsemani. Menyadi dalam Kristus, ditu kitai ulih mereti ke Maya Jesus bersampi sebedau iya ditangkap, iya bersampi tiga kali. Mereti kitai, tiga kali. Udah sida pejamuan kudus, udah nama udah semua nya nyadi sida ngagai siti tempat ti uhh benama enteri Taman Getsemani. Siti tempat reti nya tadi endur sida iya ngenduh ke diri empu endur endur Jesus tu besampi. Iya nemu maya iya deka datai. Nyadi dia iya besampi tiga kali nyentuk ke Judas datai ngemai orang nangkap iya. Kita ulih mereti ke nya ba Matthew bab 26. ayat 36 datai ke 46. Kitai nemu Jesus mega nyerahka pengidup iya empu ngagai kitai. Nya meh aku selalu madah pengidup betukar ke pengidup. Nyawa betukar nyawa. Nyadi ditu kitai enda tau nyerahka diri empu kitai ngagai Jesus nyadika senjata kena ngerejaka pengawa Tuhan. Pengelurus reti iya. Nyadi enti tua meretika ba Roma bab enam ayat 13 menyadi dalam Kristus, anang agi nyerahka tubuh kita ngagai dosa nyadika senyata kena ngereja penyai, tang serahka diri ngagai Allah Taala baka orang ke udah dibai ari pemati ngagai pengidup. Lalu serahka tubuh kita ngagai Allah Taala nyadika senyata kena ngereja pengelurus. Roma bab enam ayat 13. Nya alai menyadi dalam Kristus kita udah nemu cerita tu bekeni gaya. Nyadi aku nekan ke ba Judas Iskariot ti nyual Jesus. Asal kita nemu reti utai tu, reti nya Roh Kudus udah bejaku ba dalam ati nuan. Nyadi nama utai patut digaga kitai menyadi dalam Kristus? Tuan atau nak nyerahka diri ngagai Allah Taala baka ba Roma bab 6 ayat 13 tu tadi. Nyadi nemu dua tuan atau nak nyerahka tubuh pengidup nyadika senyata dikena ngerejaka pengelurus, ngerejaka pengawa Tuhan kitai. Nyadi nuan enggau aku bisi pilihan dua iti sama ada nuan ka ngerejaka pengawa Tuhan tauka nuan ngerejaka pengawa sitan. Nya pemutus runding nuan empu nadai siku ulih mechal nuan. Lalu nuan enda ulih bepura-pura bekenya. Au bekenya. Ha, enda ulih. Nuan bepura-pura reti iya nuan semina meda gamal nuan ba cheremin aja. Lari nuan ari nya ayuk nuan pan nadai. Mereti kitai. Nyadi nya meh menyadi dalam Kristus kitai anang nyual Jesus ketegal pengingin ti salah. Mereti kitai. Anang nyual Jesus ketegal pengingin ti salah. Dua kali ku udah madah. Awak ke nuan nyadi ke senjata Allah Taala baka tu tadi. Dikena ngereja ke pengelurus. Dikena uh, ngerai ke orang. Dikena muru antu sitan. Mereti kitai? Nyadi awak ke nuan enggau aku ti meda video tu tadi iya nya dipengaruhi oleh Roh Kudus. Selalu nanya Roh Kudus, selalu nanya Tuhan nama patut digaga kitai. Laban iya udah besemaya, Roh Kudus meh nyadi penyaup kitai. Iya nemu semua utai ti uh, ti di, ti uh, dikemisi ke ulih uh, Jesus kitai, Tuhan kitai. Laban iya endang sigi datai ari jaku nya empu. Menyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau nak tegap dalam pengarap lalu anang sekali-kali nyual Jesus ketegal pengingin nuan ti salah. Lalu nuan di luar Tuhan, lalu sitan nya meh empu nuan. Tang lebuh nuan di dalam Tuhan, Tuhan nya empu meh empu nuan. Amen. Nyadi ba pengidup tu pemutus runding penting. Mutus runding nuan ke diatu meh nentuka nuan ka kini penunga serega ke ataupun neraka. Tempat ke nyamai ke tauka siksaan ti nadai pengujung 24 jam pemilih nuan empu mutus runding ba nuan empu. Amen. Anang nyual Jesus. Shalom betemu baru kitai.